Hello, mienh muoz aac, ih hnoi yie heuc nyei maa gorngv deix mbuo loz-hnoi ndau wuov gu'nguaaz gaa daaih bun yie fungx faaux naaiv daaih liouh jienv nqa'haav hingv zeiv-fun zeiv-faqv mbuo ziex dauh mienh lunx mienh orqc, dongh haaix dauh ndau wuov jangx zuqc zinh ndaangc mbuo gu'nguaaz faaux sin mbuo zuqc gorngv hiuv duqv gaax haaix norm hlaax gu'nguaaz yiem haaix, mbuo zuqc hnangv nor gec hnangv haaix nor simv nor, daaih gauh lauh haic aqv. La'kuqv nzengc mingh nor heuc nyei maa gorngv deix daaih bun yie. Yie naaiv mingh muangx nyei maa gorngv mangc gaax oc. Ndau wuov gorngv mienh muoz-doic mbuo haaix dauh duqv haiz liuz nor se muangx gaax nyei maa gorngv daaih doix nyei fai mv doix oc. Laengz zingh yietc zungv oc. Hnyangx naaiv 40 hnyangx 10 hlaax saeng-2, gorngv yie gorngv deix dien wuov gu'nguaaz gaa bun fu'jueiv muangx, bun fu'jueiv nqa'haav hingv muangx nor, yie mienh gox mienh yaac maiv duqv gorngv daaih zien fai mv zien yaac mv bei, gox haic aqv, yaac daaih maiv haih jangx hnyouv liuz nor. Gorngv daaih buatc zuqc mv zien nor, mangc gaax haaix dauh duqv haiz yaac daaih tengx tim zien nyei oc. Tengx tim zien nyei bun fu'jueiv muangx, bun fu'jueiv nqa'haav hingv muangx. Ok, se gaax. Se mangc gaax gorngv benx nor, gorngv jienv meih mbuox, gorngv jienv meih yiem haaix, ih hnoi วันที่ haaix nyungc? Ih hnoi วันที่ 2, 10 hlaax, 10 hlaax ที่ 2, 10 hlaax saeng-2, 10 hlaax saeng-2. Ih hnoi naaiv yie Dangc Meih Hin yiem naaiv biauv. Ih hnoi naaiv mienh nyei 10 hlaax saeng-2 aqv. Yie gorngv deix dien gu'nguaaz gaa bun fu'jueiv muangx. Gu'nguaaz gaa naaic zinh cietv zoix muonh buang, nyeic betv zoix nzox duang, faam juov zorngh zoix muoc, 40 zoix dongh ting, 51 yie nyaangh sien zaangc zoix, 62 mouz cou haeng youh zorngh zaangc mienh. Ga'zeix mv zeiz? Yaac mv bei orqc, mv zeiz orqc. Mv hiuv liuz, yie gauh hiuv loh. Dangh yie hnamv dangh liuz. Maaih haaix zanc ready mbuo daaih gorngv jienv mingh. Zinh cietv zoix muonh buang, nyeic betv zoix nzox duang, faam juov zorngh zoix muoc, 40 zoix dongh ting, 51 yie nyaangh sien zaangc zoix, 62 mouz cou haeng youh zorngh zaangc mienh naaic se yie coux. Gorngv mbuo naaic duqv nyei. Zinh cietv zoix muonh buang naaic se yiem wuov ndau gaengh. Nyeic betv zoix nzox duang naaic se yiem nzox nyei dorngx. Faam juov zorngh zoix muoc se yiem doix, mbuo deic-bung maaih doix aqv. 40 zoix dongh ting naaic se yiem wuov ndau ting. 51 yie nyaangh sien zaangc zoix se yiem wuov domh mienh nyei sin aqv. 62 mouz cou haeng youh yiem zorngh zaangc mienh naaic se yiem mbuo nyei coux. Ziangx aqv. Daaih. Ok, mv nzunc nyei maa gorngv liuz yie jiex naaiv daaih yie seix aaux benx mbuo ih jaax nyei waac daaih gorngv mangc gaax zuqc nyei fai mv zuqc oc. Ndau wuov ih zanc naaiv se nongc mbuo mienh nyei hlaax, mv zeiz janx nyei hlaax oc. Ndau wuov mbuo mienh nyei เดือน 1 caux เดือน 7 naaic gu'nguaaz yiem ndau gaengh, mbuo mv haih zorc gaengh lorz haaix, gorngv zorc gaengh nor haih nza'heix zoux zuqc gu'nguaaz mbaang fai waaic orqc. Liuz ndau wuov เดือน 2 caux เดือน 8 naaic yiem da'nzauc. เดือน 3 caux เดือน 9 naaic yiem doix, mbuo dapc doix wuov. Liuz aqv, เดือน 4 caux เดือน 10 naaic yiem mbuo nyei ting, ndau living room wuov orqc, ting wuov. Liuz ndau wuov เดือน 5 caux เดือน 11 naaic yiem mbuo domh mienh nyei sin. Yiem mbuo domh mienh nyei sin naaic se maa nyei sin, die nyei sin orqc. Hnangv gorngv mbuo lui-houx la'haaix mv gaengh nzox nor, mbuo mv haih, ndau wuov mv haih lunh, mv haih mbiev, mv haih japv. Gorngv lunh mbiev nor nza'heix haih nyapc zuqc gu'nguaaz nzuih fai japv zuqc mbu'ndoqv fai hnangv la'haaix fai hnangv nor. เดือน 6 caux เดือน 12 naaic yiem mbuo nyei coux, yiem mbuo nyei horngc, yiem mbuo nyei ndau wuov horngc bueix njormh wuov orqc, hnangv nor nor. Mienh muoz-doic mbuo muangx gaax yie mbuo i siec maac gorngv daaih zeiz fai mv zeiz oc. Gorngv zeiz nor tov mienh muoz-doic mbuo tengx yie mbuo goiv, tengx yie mbuo zorc zuqc mbuo nyei mbuo oc. Laengz zingh yietc zungv oc. Lomh nzoih baengh orn nyei oc.